I gajba pive dolazi. Da. Ali on nas je vodio na piće. Čekaj, to malo bude tražio svakome po 100 dinara za pivo. Može tražiti kurac. Evo nas, ekipa je tu. Ej, ja tam mogu zubno otvoriti to flašu. I ovako nam polijezu. Vidi, nešto ima. A, gleda, on izađe u flašu, guješ. Ovo prazna. Prazna kurac mora. Nije prazno. Ima i sutra. Kada dolazite da vraćate. Ne srce. Ima parom, taman. Evo, klina. Čekaj, alo! A daj, konji glupi, seljački, šta radite? Čekaj da tamo stane. Vidi. Hvala, dobro. Aj, klip da snima, malo ti da ja upadam tu kad je nešto ovo. Stav na sto! Na sto! Ovo je okej, svi. A meni! Crni, meni ostavi jednu, ovdje se stavi. Dušu odvede, pev! Uzvuke sam uzvio. Živjeli crni! Živjeli svi! Ajmo svi vam da se kucnemo, svi! Svi da vas snimim kadrom! Svi vam! Jebemo ja mater, dojste vamo svi! Aj, svi! Svi koji ima slaš. Čekaj. Vidi ovih kretena, Basar će doći sa tom pivom. Nema veze. Vamo, Ljušo, snimaj vam, Acu, gdje si? Aj, svi, gledamo, evo, bacu, Raj, klina, ajde mi je otvori. A sam ste moj kurš da spijem od jedne pive. Miki, živio Miki Vlakus. Živio Miki Vlakus. Ali mogu ja nešto samo. Je fatilo. Sve kad kaže svi problema. Nasmiješ se, molim. Čovjek imaš ne mogu, mene boli ruka od gipsa. Može negdje nešto. Daće novce da donese negdje cigareta da svi zapali.